Ràinig sinn Port Asgaig tràth sa mhadainn. Bha sinn a' feitheamh ri an aiseag. 'S e madainn sàmhach a bh' ann. Chì mi am bàta-aiseig beag. 'S e Eilean Diùra a th' oirre. Tha sinn a' seòladh thairis air a' chaolas. Halò, fàilte air ais gu Beagan Gàidhlig. Ciamar a tha thu? Tha gu math, tapadh leat. An-diugh, tha mi ann an Diùra. 'S e eilean fiadhaich agus garbh a th' ann. Am beanntan an Diùra. Tha sinn a' dràibheadh gu Taigh na Creige. Fàilte gu Taigh na Creige. Tha 200 duine a' fuireach ann an Diùra, ach tha 6,000 fiadh ann. Ciamar a tha an aimsir an-diugh? Uill, tha i gaothach agus sgòthach. Tha cafaidh agus bùth baile ann. Tha taigh-òsta agus taigh-staile aca. Am faic thu am plèana? Na h-eileanan beaga faisg air Taigh na Creige. Seo an t-aiseag-coise. Bho Taigh na Creige gu Taigh a' Bhealaich. Tha e brèagha an seo. Tha mi a' coiseachd air an tràigh, Corran Sands, ann an Diùra. Abair àite. Tha bàta-iasgaich beag gorm ann. Seo Ciach Fionnlainn. Ann an turas air Beagan Gàidhlig.